video is dedicated to all our soldiers fighting for our people, for democracy and justice. CDF, CDM, PDF, and everyone fighting for justice. All our Give me freedom, give me fire, give me reason, take me higher. See the soldiers take the field now. You define us, make us feel proud. In the streets, our heads are lifted as we lose our inhibition. Determination, it surrounds us. Every nation, all around us, sing forever young. Sing songs underneath the sun. Let's rejoice for that victory day. And together at the end of the day, we all say, when I get older, I will be stronger. Don't call me freedom, just like a waving. When I get older, I will be stronger. Don't call me freedom, just like a waving flag. So wave your flag, now wave your flag, and wave your flag. Oh, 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 oh. Give you freedom, give you fire, give you reason to take you higher. See the soldiers take the field now. You define us, make us feel proud. In the streets, our heads are lifted as we lose our inhibition. Determination, it surrounds us. Every nation, all around us, sing forever young. Sweet songs underneath the sun. Let's rejoice for the victory day. And together at the end of the day, we all say, when I get older, I will be stronger. They'll call me freedom, just like a waving. When I get older, I will be stronger. They'll call me freedom, just like a waving flag. So wave your flag, now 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 wave your flag. Oh, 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 oh. We all say, when I get older, I will be stronger. They'll call me freedom, just like a waving. When I get older, I will be stronger. They'll call me freedom, just like a waving flag. So wave your flag, now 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 wave your flag. Oh, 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 oh. Everybody will be singing. Oh, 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 everyone will be singing. Okay, an thiam taktak si, special bak an si. A hmasa bik ah tuzan caan ah biaruah ding kan timhmi he hika zawn nan hmuhmi Rosi Biakṭhapar a si. A cheu nih cun Chin Tube zong in nan theih lai, a cheu nih cun Cross Academy zong nan theih lai, a cheu nih cun a dangdang biaruahnak tete in kanmah nih kan rak ngeihnak zong siseh, cun CM page nih a tuahnak zong in nan rak theih lai ti kha zumhnak ka ngei. E, an thei lomi hna caah a hmasa bik ah teh Rosi na dam ko lo maw? Dam ko, a si. Nan umnak lei zeidah a lawh? Ṭha ko Indiana he khuasik lei kan van tla cuahmah cang le van kik thluahmah cang. Okay, okay. Si, te tuzan ah biaruah kho dingin na caan karlak ah caan ṭha na kan pek caah khan na cung kan i lawm. Cun a kan zohtu hna zong hika zong Facebook live lawng si loin YouTube zong ah khan atu ah hin live ai thlak i zoh khawh a si timi kha chim ka duh chim kan duh hna. E hmasa bik ah tunai ka chim cang bang khan kan u le zong cun kan nau le dangdang zong nih an thei lomi hna an um sual a si ahcun khakha nangmah na mintling cu kan hei ṭial cang ko na te khan le Laitlang lei ah Kawlram ah te ko si le te na chuahkehnak na khua na nu na pa tlawmpal te nangmah na konglam te kha rak kan chim kho le cucun atu khoika ram dah na um khoika khua dah na um timi te kha maw? Se ka lawm tuk hmasa bik ah hiti hin CCN nih hitin interview tuahnak caan na kan pekmi cungah khan lunglawmhnak tampi ka ngei timi kha hmasa bik ah van chim ka duh. I keimah ka min cu Rosie Bawi Ṭhapar ka si. Ka min din hi Rosie silole Babawi tin auh khawh ka si. Um, ka pa hi min cu Pu Mong Cung Nung si. Ka nu hi Pi Thawng Thluai. Unau pathum kan si. Kei Falai ka si. Uh, ka ṭa upa bik hi Sailo Thang. Cucun ka naunu hi Crossbar Mawi a si. Le kan nih um, atu hi Indianapolis ah khua kan sa cuahmah lio si. I kan khua hi uh, Tlangpi le Halkha khuathar kan si. Uh, cucun DC kan ngakchia tein Mizo oh, kan chuahnak kan ṭhannak hi Mizoram a si ngakchia tein. Le kum nga ke kum nga kan man tlin khan uh, DC ah khan hika kan rak i ṭhial US ah kan rak phan kum nga ka si ah. Cun DC ah khan kum 20 reng lo kha kan rak um. Kum 20 hrawng a van tling deng aw. Lama hnu ah khan Indiana hin atu hi kan van i ṭhialnak si. Uh, Indiana khua kan sa cuahmah lio si. Ṭha ṭha. Eh, Indiana uh, vaya US nan phanhnak a sau bak cang tinak si te fawinak cun. Eh, okay. DC Indiana na ṭhial. Eh, uh, mah kha kong ah khan uh, Indiana na um chung ah khin thil tampi khi community caah tampi na va tuah hna. Mah he pehtlai in zapi nih kan theih bikmi cu Chin Thup khan si. E mipi nih theih bikmi cu Chin Thup in na si caah khan Chin Thup na tuah tik nangmah nih na dirhmi nangmah idea si maw timi pakhat mah ca pahnihnak ah zei bantuk ruahchannak kan ti la cu zei khi dah naa tinhmi a si timi te kha mah Chin Thup kha zeitindah zei bantuk nih dah zei bantuk in dah idea na rak ngah i mah Chin Thup timi kha na dirh mah cun zei ruang bik ah timi te kha maw mah faten. Okay, siseh. Vei si Chin Thup hi um, a rak i thawknak cu ka ngakchia te khin video lei khi ka rak sek sa video lei tuah khi ka rak uar ka huam cucun a video lei tiah hin script writing le directing deuh khi si. Uh, video kan ti ah khin a cheu khi uh, zei kan ti la cameraman, script writing, cinematography, um, cucun a dang vialte kha pakhat ah khin kan ruah dih tawn. Kei khi ka huam deuhmi cu script writing le directing si. Idea ka ngahmi tete khi tuanbia in catlap khin journal te bantuk khin ṭial ṭial i ti khan um, van nunter kan ti ko lai cu. Mah hi ka ngakchia tein ka rak huam. Le mah ka idea van nunter khawhnak dingah video editing kha ka thiam hau. Le video editing kha ka hei cawn chihmi kha si. Cucun um, uh, video editing, cucun cameraman skills te bantuk tete khi uh, skill ka rak i chap chihmi si. Ka, ka vision van tlinhnak ding, van chuahnak ding ah khan mah ka keimah nih ka hei cawn chapmi si. Le ka ngakchia tein ka rak huam le atu ka van tuak ṭhan ah hin ka pa i um, ci a rak si men la ti ka ruat pah. Cu kan zong he ai tel. Anih pahnih hi music lei siseh cucun uh, zatlan mu video lei entertainment lei khi an rak uar ngai ve annih hi. Ka pa zong um, Hawilo Par movie US ah um, Lai movie a chuak hmasa bikmi Hawilo Par movie kha zong kha director a rak ṭuan lio ah khan kei ka kum kua lawng ka si. Le cameraman hnulei ah khin mic te kha a kan tlaihter le mah mic ka tlaih chung zong ah khan kai zeitindah kai nuam tuk kai biatak tuk fawn. Le mah bantuk video production te bantuk khi uh, pawng ka um ah khin um, kai nuam. Uh, le mah ka ka diriam kan ti ko lai cun le mah ka khan mah te khan ai ka ngakchiat ti khin mah duhnak thinlung kha ka rak nei peng. Le video tete zong khi ka rak zeih peng. Ka nu le pa zong nih camcorder fami te khan cawk piak. Mah kha khan video tete ka zeih le in uh, CD tete khin DVD khin ka rak tuah. Kha kan in i a kan lengmi pawl khi video khi ka piah tawn hna. Duh le duh lo zong ah ka piah tawn hna le mah kha khan an i nuam ngai anmah zong kha an ni an i nuam. A kan nuamhpi mah feeling te kha ka uar ngai. Le mah khan uh, Sunday school te bantuk zong ah khin kum 15 ke hi Sunday school ka, ka van graduate dih bak hin Sunday school siama a kan ṭuanter. So kum 15 khan siama ka ṭuan. So ka nungak manh lo kan ti ko lai. So uh, bai um so mah te khan ka si le chim uh, cucun siangngakchia lak zong ah khin video production, script writing te bantuk te zong tete zong hi ka rak tuahpi tawn hna. Le mah tuahpi ah khin biakinn. extra ngai khin tuah ka hmang. Kai biatak fawn ca khan the production khi detail tete zong khi kai biatak le kan chungkhat te bantuk kan hawi le pawl zong nih khan video ka piahmi chungin siseh Sunday school community lei ka tuahmi chung khan nangmah hi talent na ngei mah na thil tuahmi hi YouTube te bantuk ah khin tar ca YouTube khi Talom mi tampi Chin mi tampi nih an hmuh khawh la te khan thazaang kan pek nan ka rak duh lo a ruang khi ti khin min valang valang khi ka duh lo kan ti ko la cun nai donghnak khan cun aw ka min tu langhter lo in ka tuah mi thil tu kha langhter khan a ngah ko si ti khan ka rak ti le vei ka nu le pa ka chimh le Pathian zaangfahnak khan kan innchungkhar te khin zanchir thlacam nak he kan nei peng. Amah sinah ka chimh na mah zan ah khan thla kan campiak ve. Cucun khi zarh khin kan hei kal le idea zong phunphun a rak chuak. Ka nu zong nih kha a min Chin Thup ti kha a ka sak piak, a ka chuah piak mi si ka nu nih. Le mah Chin Thup tu ah khan video ka tuah mi tete kha ka rak tar tawn. Le mah kha khan ai thok video ka tarmi video pawl cu entertainment, inspiration, informative, film cawnpiaktu, zoh nuam, midang ca thazaang a simi te bantuk tete khin a phunphun ka cawh dih. Rawl chumh dan te bantuk zong tehte mi tehte an khan lio, celebrity interview te bantuk tete cucun ke social lei te bantuk tete kha awareness te bantuk te zong kha kan hei phunphun ka rak tar. Lamah te khan Chin Thup ai thoknak cu si. Cucun atu People Choice Award kong na ka hal rih lo te. Ka van hal la. Okay, mah na chimmi chung ah khan vei tuanbia kai he script tial he a zuammi ka si na ti. Then na Chin Thup kan zoh ah khan nang khe second ti la hika lei holh cun CEO khe na va si va si ti ko si. E a comment pawl le bang cun boss an ti le mu. Boss te khan van in auh le. Script tial kha ka zuam, kei cu ka zuam deuh na ti tikah khan tuanbia drama an ti la ma, mah bantuk khan na ṭial cangmi khe a um maw? Cun budget dah an si, cun khoika dah zoh awk a um la timi kha kha van in hal ning law kha kha rak ka chim law. Siseh, ṭha tuk kai nuam. Si mah bantuk movie video tete ka rak tar cangmi cu um. Cucun ka tar rih lomi tam tuk um rih. Cauk ka ngakchit lio i ka rak tlaih pengmi journal te khin movie script ka rak ṭialmi pawl khi ah khan ka khupmi tam ngai, ka zeih khawh lomi tam ngai. A ruang cu tuan deuh kan chim bantuk khan video production ah hin cun cameraman a herh, cinematographer a herh, sound lei minung a herh, script writing, phunphun mu editor panga minung panga cucun sponsor, producer minung pahra tel i telnak ding ah khan keimah pakhat lawng khi ka si ca khan ka tuah khawh lomi kha tam ngai. Ka idea chungah kai khumh rihmi te bantuk ka cauk chung i um rihmi tampi ka chuah rih lomi tam ngai le ka chuahmi tete zong cu a van um cang. Le Chin Thup ah khan hmuh khawh dih si ko lai. Cun tam deuh cu tuan deuh kan chim bantuk khan hika Sunday school biakinn te bantuk tete ah khin community CND te bantuk tete tu ah khan ka piahter tawn hna, drama skit te bantuk kha. Nain long movie, full movie he tam nawn ka rak ṭial. Cucun zeih kai timhmi cu a um ngai nain ka chim bantuk khan tuah veve ka cun mah bantuk movie hna cu dedication hau ngai ca khan ka tuah kho rih lo. Le hmailei zong ah khin tuah cu kai tim peng ko. Pathian nih caan ṭha pek ah khan cun tuah cu kai tim peng nain ka tuah ciami kha cu Chin Thup ah hmuh khawh si cun ka tuah rih lomi tam tuk um rih le Pathian nih caan ṭha a ka pek ah cun cun minung resource zong a ka pek khan cun tampi tuah kai tim rih ko. Ṭha tuk, ṭha tuk. E Chin Thup na rak thok ka te ah khan kani khan cun ke zong khi ka rak zuam ngai video te pawl tuah khe. E hei chim duhmi cu na tuah ka rak zoh ka te ah khan liamcang nu kha kanmah Laimi si lo Mirang kha si. E Lai Lai hla te hna sa hei ti bantuk maw cun Lai holh te hna khan tlawmpal te kha holh e Lai thuam te kha thuam e makha kong te kha na kan chim kho ma tawi tein. Wow, Chin Tube follower na rak si. Thank you. Se na fan bak ka si ve. Old video bak khan kan van na van chuahpi cuahmah le kai lawm si, kai lawm tuk. College ka rak kai lio ah khan mah ngakchia Mirang pahnih te kha ka rak ummi an si, babysit ka rak tuahmi an si. Virginia College ka rak kai, Liberty University ah. Lama ha khan ka rian part time rian kha babysitting si. Le annih kha autism a neimi an si fawn, an unau pathum tein. Mah khan ka thlah don tawn ah khin sianginn te bantuk a dangdang leng kan chuah tawn lai hna te khi ka chuah piak tawn hna. A ruang cu kan umnak khan Laimi an um lo. Lai hla, Lai bia te bantuk Lai holh kha ka hlam. So radio te bantuk CD ah khin Lai hla, Lai Bible an relmi cang te bantuk te khi CD ah khin ka rak chuah tawn. Mah kha Miss Rosie mah hi zei holh dah si ti khin a kan hal. An se un sa tuk le mah kha khan Lai holh se kan keimah kan innchungkhar nih kan hmanmi holh si ti khan ka chimh hna le cawn kan duh ve an ti le keimah nih khan okay, that's very good, si hla tein kan cawnpi hna la mu ka ti le mah kha khan mah kum hnih chungah khan kum li chung ka umpi hna. Kum hnih hnu ah khan ka van cawnpiak hna, kum hnih hnu ah khan ti khan an van tlaih khawh. Le an unu upa bik hna cu Lai holh tein a ka chawn kho, basic words tete mu, le a nau pahnih tu kha cu Lai Bible cacang te bantuk Lai hla tete khi an hei zah le mah kha khan ka voi khatnak ka first video cu si ve, first second video pawl kha anmah kha an si. Okay, se tha tha nam kan chimh le. Mah kha kha first hei ti ko si te lemcang i biatak te a rak an cuanpitu kha a rak si caah khan mipi zong nih hodah si hnga ti khin ngakchia te safawn la holh in tlum van holh pah ma ti khan kan van interest cio. Na chim bang cu keimah zong Chin Tube fan ka si ve kha si. Belnak a van kal usih le te tuan deuh in chim cang bantuk khan Chin Tube nih hin hawi zeizat dah keimah nih khan cun People Choice Award night ti khin ka hei auh le a min zong cu a simi si lo dek, mah zong kha kan fian lo law e voi zeizat dah mah mah event te mah kha nan tuah cang, cucun tuah ṭhan dah nan tim maw mi te mah te kha rak kan chim la, mah khan mah kong kha kan van ruah tuah la. Siseh, siseh, okay. Si Chin People's Choice Award si ko le a hmaan ko na chimmi kha vei mah kan tuah hi pakhat te hrilhfiah ding Chin Tube hi cu keimah pakhat lawng ka si ko. Nain Chin Tube People's Choice Award hi cu minung tampi kan si. Cucun a bik in atu Van Ceu Uk, President a ṭuanmi Van Ceu Uk si, Pu Van Ceu Uk, kei hi director ka si. Hi 2019 ah hin kan rak thok. Kan rak thoknak zong cu tihin si ve, adang Chin media te bantuk dang tete nanmah CCN tel in mah bantuk laksawng peknak tete khi nan tuah ka rak hmuh tawn. Kei hi hla video le hla a uar bakmi ka si le hla Song of the Year cucun Music Video of the Year khi ka hmu bal lo le mah khi keimah keimah lei khin ka interest ngai cu keimah zong keimah bantuk lei a tuah tawnmi ka si caah khan zeitluk dah caan pek a hau, zeitluk dah thazaang a lak timi te kha ka van tlawmpal ka van tep ve caah khan mah lei deuh khan ka van kal le award show bantuk phun khi tuah kho si law cucun hla Song of the Year mu, Music Video of the Year, Director of the Year te bantuk tete khi i tel si law a ṭha ngai hnga ti khan khi keimah te khin saduh ka rak tha kan ti ko cu le mah kha khan 2019 ah khan ka nau le pawl Honey te bantuk tawk hin Alungbawi Yellow Music te pawl he ruang an ei ṭin hna le mah bantuk hi tuah kho hna sila ṭha tuk a ruang cu Honey hla ve zei hla melody hna kha amah tuk cu mah kha a van pawk ah khan kan nih kha khual kan tlawn lio kan innchungkhar khan Australia Malaysia kan va kal le kan kalnak kip ah mah hla lawng te kan ngai. So zeitluk na mah hla nih power a ngeih tahchunhnak ah Australia kan va kalnak zong ah khan Australia a chuak thangmi nute Lai holh a thiam lomi hna nih melody hla kha a ngai a uar tuk le mah kha khan zeitluk in dah mah power hna kha mah hla hna kha power a ngeih ti kha ka van i fiang lo ka rak tun khan hani kha ka chimh le mah bantuk show phun kha tuah kho hna seh ṭha tuk hnga ka ti le anmah nih khan nangmah nih tuah ca kan ti kan nau le ka nau le cun hei si le kan tlaihchan ngai ve le ka sinak leng hna khin ti khin thazaang khi a kan pek ve le anmah nih khan a kan forh le ah keimah hna cu keimah pakhat lawng ka si le production ti bantuk organization ngan deuh hna nih khin tuah sela official chinchin hnga ka rak ti le organization ngan deuh zong ca ka rak kuat hna am bantuk hi rak tuah u a ṭha tuk hnga kan nau le hla ṭha ṭha he acknowledgement mu lawmhpinak ti bantuk tete zong tuah khan a sunglawi tuk hnga ti khan ka rak ti nain ai tuah kho lo fawinak ah cun ai rak i tuah kho lo le mah kan kum kha a van liam chin lengmang le mah kha khan hla ṭha ṭha khi acknowledge tuah lo khin kum a van liam le a poi ngai a pam ngai ka ti a donghnak khan cun ah zei si poah ah cun Pu Van Ceu he khan bia kan i ruah le kanmah nih khan tuah ko si ti khan idea a rak chuak mi kha si. Mah award show idea hi cu kan miphun chungah khin um seh ti ka duhnak ka sau tuk ka ngakchia te khin kum kua khin a rak si cang. Nain keimah nih ka va tuah ding kha cu kai ruat chan bal lo. Le um, atu atu dirhmun in ka van cuanh ṭhan ah khan a kan hnulei kan tonmi te bantuk mu a liamcia kum hnih kum thum Pathian nih keimah tuah ding hna khin ka chanh te bantuk khi a lo cang. A ruang cu a dang sinah khan ka push ka push peng ka pek peng hna nain ai kal kho lo le donghnak khan okay a zei si poah te khan hei tuah cang ko ning ka ti le kei kha ka focus mi kha song of the year le music video of the year te kha ka focus a ruang cu mah kha a dang program dang nih khan an tuah bal lo a dang tete kha an tuah nain chim hei tuah veve ah khan cun a dang zong telh chih lawlaw kha thang hnga author of the year mu expand lawlaw si athlete of the year cucun entrepreneur of the year te bantuk tete khan artist of the year um, yeah mah bantuk tete khan gospel singer of the year te bantuk kha a um ciami kha si ko nai mah bia man chap lawlaw si full lawlaw khin official law khin tuah ding khin ti khin van si okay khan kan i ceih le u ceu he khan kan i ceih le kan hna tla le a kum khatnak kha cu online lawng in kan tuah khawh a kum hnihnak tu hi which was 2020 ah khan showpi khan kan van tuah khawh le 2020 kha showpi khan a voi thumnak kan tuah cu si le atu December a ra dingmi December in a voi thumnak si la a ngan chin chin lai nuam chin chin lai. Ṭha ṭha ṭha. Um, a voi hnihnak nan tuah timhmi kong lawng cu kan van i ruah ṭhan lai te. E, mah um, Chin Tube na van tuah khan cun a fawinak cun oh YouTube a tuah ti deuh khi uh, mah um, ka aw na thei dek ma? A thei lo mi na lo. Okay. Okay, okay, okay. Comment ka rel Okay. Makha uh, yeah. Paya mah Chin Tube timi cu YouTube kha va si ko lo maw? A fawinak cun YouTube chung khan YouTube in a min kha na nu zong nih a lak i si men la cu Chin kan si ko i cu Tube tham cu Chin Tube te ka bunh ko lo ti hrawng khin maw si mah idea kha ngei i mah kha a min zong cu sakmi si lai va si ko. I atu nai ka chimmi na van kan chimhmi People Choice Award Night event te mah nan tuah kha a voi hnihnak atu in va si la va si kaw. Mehe nan tuahnak ah hin zeidah te zeidah zei nih dah kan miphun caah hin hlawknak a um la tiah khin na ruah or na ruah kan ti lo ma nangmah he kan ruah ko caah khan na ruah i tuan na chim bantuk khan Chin Thup rianṭuan he keimah lawng ka si lo ti khan na ci caah khan nan ruah te khan a ṭha deuh la dah ka ti. Si vei um, original plan kha cu ka chim bantuk khan an thil tuahmi khi um, siangngakchia an si pinah khin anmah phaisa te khin um, an i khon an i khon le videographer an va hlan hla recording an va kal phaisa an timi khi tam ngai cu pinah caan pek khi zeitluk in dah caan pek a hau timi zong khi fiang tuk khin ka van theih keimah hrimhrim nih khin lamah kha khan anmah te i kan lawmhpinak nan thil tuahmi kan in theihpi ko kan i lawm tuk tete khi kai timhmi le ka saduhthah cu sinain nikum kan van tuah ah khan a puai a thaizing ah khan cun the week after kan ti ko la cu mah khan cakuat tam tuk kan van hmuh le pumpak zong in siseh cun Pu Van Ci Uk sin zong hin cakuat tam tuk a rak ra le mah kha kan nau le Lai holh Lai hla tlaihchan lomi te bantuk tete zong kha Lai hla hmai kum ah cun ka chuah ve cang la te bantuk silo le Lai cauk catial huam ngaimi maw nai Mirang lei Mirang holh lei deuh khan a kalmi hna kha Lai cauk ka chuah ve cang la te bantuk tete khin ca kan kuat cucun culawng siloin athlete of the year te bantuk tete ah khan hmai kai zuam chinchin cang la mu ma award show i tel ve ding ah te bantuk tete khin an tha tho ngai cucun an i zuam a thar khin an i thar chuah nak te khi cucun lai kanmah kan miphun tlaihchan chinchin nak thinlung an van ngeih kan hmuh ah khin oh hlawknak tam tuk tam tuk pei a van chuahpi ko hi thil ṭha tam tuk pei a van chuahpi ko hi timi te kha ka van hmuh khawh cu lawng silo Chin Tube People's Choice Award kan ti bantuk khan miphun hluap in tuah kan i timmi kha si. Na a si khawh chungin cucun kan nau le nikum performance a tuahmi cu nominees ai telmi kha Tidim zong an rak tam ngai. Zotung ti bantuk Falam, Halkha kan rak i cawh ngai te. Cucun tukum zong hi kan i cawh chinchin la ka zumh. So diversity cu lawng silo miphun diversity lawng zong silo in kum tahchunhnak ah hla lei music video a uar deuhmi kha mino deuh kha an si. Nain humanitarian literature lei most influential of the year ti bantuk tete khi upa an si. So mah vialte kan i funtom khawh. line dang tete zong mu athlete catial a fuammi akasa lei a fuammi hlasak a fuammi video a fuammi te bantuk zong kha khalei zong kha kan i diverse diversity in interest, diversity in age, diversity in tribes le kan i funtom khawh dih le nuam te khin pakhat le pakhat kan i lawmhpi khawh mi te zong kha kan ti la ngakchia atu mino kha cu thleidannak thinlung kan nei lo ngai kan nu le pa ca hrimhrim zong ah khin mit van i auternak khi pakhat a si le mah pahnih te kha aw i hlawknak te ahcun mah pahnih te kha the main two ah ka van chuahpi khawh mi cu si a dang tete minor tete zong ah tampi cu um ko. Si ṭha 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 tuk si. Okay, kaya ma People Choice Awards event nan tuahnak ah khin a voi a fawinak cun voikhat nan tuah cang. E aho paoh nih live zong in a kal a hmun ah ra khalan kan zoh cio. E aho paoh nih an zoh cio la ti zong ka zumh. Mah khan a fawinak cun announcer hei ti bantuk zong bia chimtu hei ti zong a phunphun pawl kha biahaltu hei ti pawl zong kha hlasak thiam hei ti zong kha a fawinak cun khe Mirang nih an tuah tawnmi maw Oscar te pawl Academy Award te pawl an tuah bantuk bak dengdeng khe a fawinak cun amah level khe kan phanh te ko seh an thil hmanmi le kan thil hmanmi aa dan lawng khe aa dang va si ko. Mah ah khan tangka tam tuk nan va dih la va si ko te. Mah khan nan dih zat kha cu na duh le van chim te ko la na duh lo le chim lo khawh zong si ko e. Mah khan nan tuahmi le kanmah te a fawinak cun kan miphun i hlasak thiam bikmi hiti a fawinak cun hlaphuah thiammi hei ti bantuk awards tete nan pekmi hna kha mah kha a phu ko mi kan tuahmi a phu ko tangka cu za kan dihmi he timi khe a fawinak a hmiah ko balance kan tuah kho ko timi khe rak kan chim ko tuah mah zawn te kha. Si kan dih cu kan dih ngai nain sponsor zong kha tam ngai ti cu a chuak ve. A kum khatnak sa khan zei bantuk program dah si ti khi an i fiang cio lo. Sponsor kan hal zong ah khan le mah kha kan an van hmun lawng khan zia mah bantuk ah sala ti kan ruat ṭung lo. Cunak kan in sponsor mi nak tam deuh kan in pek khawh si te bantuk tete khin Pu Van Ci Ok sin zong ah tampi caan rak kuat phone an rak chawn. Cun keimah pumpak zong ziah kanmah sponsor ding ah na kan hal ve lo a kan timi business te an rak tam ngai le mah bantuk ca te hna kan van hmuh khawhmi kan i lawm ngai. Le a dihmi cu a tam ngai ko. Nain sponsor nih a cover mi zat cu um ve. Nain a dihmi kha cu a man ciah kha cu ka van chim duh lo na a tam ko nain mah vialte kha investment si ko tin ka ruat keimah nih cun ruang cu hmailei ah khin mi a voi khatnak cu invest tuah pah hau sungh pah hau mipi nih theihnak ding ah nain a voi hnihnak voi thumnak khan cun sungh cu kan i sungh tiah khin maw zei kan ti la a van balance khawh ding ah a van cover khawh ding ah khan kan i ruahchan ngai ko a ruang cu nikum kan cawlcangh ning kha van introduce nak si ko le mah kha khan an i fiang an van hmuh cio cucun zei bantuk program dah si timi kha business le hmailei sponsor kan hal dingmi minung nih khan an van holh cio ca khan atu hi cu nikum nak cun nikum bantuk in cun kan van zei kan ti la a van i cover ko la ka zumh le tukum tukum zong cu ti hi sponsor pinah khan ticket zong kha zuar kan i tim a ruang cu high class high quality in tuah kan i tim ca khan ticket tete zong in zuar kan i tim ca khan. Vai Chin Thup nih hin an tuah tawnmi nan tuahmi te ko ning nan tuahmi ah People Choice Award nih hin zeitluk in dah tuan dah khan tlawmpal cun nan van chim cang na te khan kanmah Chin miphun kan ti ah hin khi kan tam tuk cu mu. Chin miphun kan ti tikah khin khi Thantlang, Hakha, Tidim, Falam, Mindat ti khin kan um dih va si kaw. Matupi ti khin kan va um dih va si kaw. Khi vialte khi kanmah kan Chin miphun he a huap dih maw? Or mah khi a leng ah khin zeicahtiah cun Chin People Choice Award ti si lo caah a fawinak cun Chin Thup ti khan si i People Choice Award nan ti caah khan kanmah Chinmi chung a leng khi tah a va huap kho maw timi te kha mah te kha kan chim kho tuah law. Chinmi chung a leng. Aw nanmah nih khan People Choice Award ti lawng Chin kha huap dih ko maw timi kha. Kanmah Chinmi chung in zeitluk dah a huap kha leng ah teh ramdang mi pawl zong ta timi kha zeitluk in dah ne ah kha kau ti kha kan hau Okay. Si kan focus cu Chin kha si ko le Chinmi hi hluak khawh cu kan i zuam le vei nikum zong kha nominees hal kho holh Falam holh deuh kan hman ca khan si nominees le ai telmi chungah khan Tidim Zotung. Te bantuk mu Falam like kan i cawh ngai kan i cawh ngai ka van chim van chuak mi chungah khan mah kha kha a si. Cucun tukum zong hi a rak thei lo mi tete an um. Ka chim bantuk introductions ca khan mah hnu ah ca ka kuat min tam ngai tahchunnak ah kan miphun dang lei Matu lei Mara lei te bantuk a Zotung lei te bantuk zong nih khan ca tam ngai kan kuat mah bantuk a um kan theih tung lo culai theih lo tam tuk ka rak vote ka nominate duhmi hna an tam ngai si te bantuk tete khin ca kan kuat le a kum khatnak kha cu ka chim bantuk khan zei paoh testing zei paoh introduction sponsor lei zong in siseh cucun mipi lei zong ah khan a si le tukum zong hi kan van diverse chinchin la ti zumhnak ka ngei ko. Nan nikum kha hluap khawh cu kan i zuam le ka nikum kha cu Halkha Falam deuh nih khan Chin thup an rak follow ve ca khan voting kha anmah lei deuh khan a van kal ve le tukum kha cu follower zong a van tam deuh cun a van i diverse deuh Kawlmi zong an rak tam ngai le hmai tukum hi cu a van diverse chin chin ko la ka zumh cun mah kha kan saduhthah le kan i timh mi cu si fawn. Okay. A ṭha ṭha. Okay. Kanmah Chin miphun deuh ca kanmah Chin miphun ca bak kha a si tinak si cu. Mah hmanh ahcun kan hnu kum kha cu mah le peng le tlang kan ti hoi hnga. Mah kha cu a va si lem lo i chim duhmi cu nominate a tuahmi a tam deuhmi a kalmi khan khate deuh khan nan zoh tinak si la si teh. Tahchunhnak ah nanmah nih amah amah timi kha nan thim nan thim hna i mah hnu ah khan zei kan ti lai mah hnu ah nanmah nih mipi kha nan voter hna i mipi nih an thimmi kha mah khakha award nan pekmi hna a si tinak si la cu. Nikum kha tin si 100% the people's voice lawng te si. La 100% nominee tuahtu zong kha the people mah lakah khan top 6 kha the people nih an thimmi top 6 vote tammi kha mah kha nominees cun hei si official nominees mah khan the winner zong kha mipi nih an vote. Nai tu kum hi tlawm nomination committee zong kan dirh cang. Le tlawmpal te van diverse chinchin nak ding ah khan top 6 a van kai kho dingmi tu kha mipi vote he zoh pah in mipi vote he zoh ding in cucun kanmah zong nih diversity a van i tel deuh khawh nak ding ah a ruang cu mino khi vote lei kan ṭhawng ngai. Kha ruang kan upa lei hla a lar ngaimi upa nih an uar ngaimi te bantuk tete zong kha ai tel khawh ve ding ah khan nomination committee nih khan tlawmpal cu kan van critique pah la kan ko kan van remh la top 6 kai ding mi kha nai mipi vote kha cu kan zoh ve bak lai. Nai top 6 hnu ah khan cun the winner kha cu mipi vote si bak 100% mipi vote a si lai. Okay. A si ahcun vai ah atu nan tuah timhmi ah hin nan tuah timhmi ah hin nan tuah dan khi hika lei ka chim cang bantuk khan Academy Award hei ti bantuk Billboard Award bantuk ngaingai bantuk bak khin level bak khin nan tuah tikah khan zeitluk in dah timhlamhnak nan ngeih mah cun nan puai ah hin mah puai ka ti ahcun phundang lo mah event ah hin ahote dah entertainment caah nan sawm hna timi ti kha rak kan chim ko tuah. Okay. An i timhlamh ning ti kha kha rak kan chim. Okay, CCN nih exclusive nan ngah ko lai hi. Kanmah ten official statement le announcement ta kan i tim nain na ka hal hmasa ca khan vei nanmah sinah khan information kan van chuah ko la le si kan i timhlamh ning hi atu ka chim bantuk khan nikum kha a voikhatnak testing bantuk ca khan tukum hi cu committee an um dih decoration committee zong voi hnih meeting kan nei cang cun decoration tiah khin cabuai zeidah a lawh la timi te kong ah khan voi hnih dek meeting kan nei. Cucun atu media team he khin kan i funtom cuahmah lio si. Hmaizarh ah meeting kan nei la. Media team kha cun nikum a rak tuah ciami minung an si caah khan cucun kan tuahnak hmun zong ai khat ding si caah khan mah kha khan hmaizarh ah meeting ngei ding kan si. Cucun nomination committee kha cu meeting kan nei cang. Le nomination committee a ummi committee cu ka van chim la. Detail tuk kan van kal duh ah lo. Nomination committee, decoration committee, usher committee, ticket committee, media committee ti khan panga in kan i then. Cucun interviewer kan ti ko la cu red carpet interview committee interviewer zong kan i tong Lily le Boytin mak tuk mi pahnih le khan si stage lei committee tu kha thaizing ah i ton ding kan si. So 6 7 committee pasarih kan um mah vialte tlamtling khawhnak ding ah nikum kha cu COVID ca khan minung tlawmte lawng kan sawm khawh ca khan minung tam tuk committee zong kha a rak herh tuk lo. atu kha cu mipi lei zong khan ticket zuar kan i tim cang ca khan committee 6 7 kan um na mah committee chungah usher committee hna cu atu 20 reng lo an um. An member ah khin media hi pasarih te bantuk le kan i tim lam kan i tim lam bak timi te kha na chim bantuk khan Oscar, the Grammys hna he na kan tahchun na kan i lo. Mah ka kha kan target kan goal si ve. High class bak in tuah kan i tim ve ca khan ticket kan zuar dingmi zong hi aman a fak ngai ve lai ca khan mipi zong kha no complain lo dingah ka van in nawl cia hna. Cucun 100% profit kan hmuhmi a um ah khan cun a miakmi kan hmuhmi um ah khan cun Laitlang lei harsami pawl sinah khan kuat dih si te la. Cucun hlasak lei kan sawmmi timi cu atu nominee si kan van hngak lio. Ahodah nominee an tuah lai timi te kha kan van hngak lamah nominee an tuahmi chung tu ah khan tahchunhnak ah Artist of the Year an thimmi siseh Song of the Year chung tu ah khan mah pawl kha kan sawm te hna lai. Kharuang khan hmaizarh tuah a fiang te la kan sawm dingmi hna cu hmaizarh nikhat ni ah khin online voting kan on cang la, official video zong kan rak tar le mah khan zarh khat chung kha nominate tuah thluahmah khawh si. A lenglei kan sawmmi hi atu Encounters kan hnulei zong ah interview nan tuah rua CCN nih FBC sang Jenny Dawt Hlei Hniang atu Chinmi sinak a sami phuai kha amah kha kan sawm hna le confirm si cang. Anmah zong kha an chungkhar tein rat an i tim. Mah kha kha nine cozah lei Australia cozah lei nawl kha si te hnga anmah lei kan cun ready si kanmah lei ready si. Australia lei belte an borders kan ti ko la cu COVID a si pah fawn caah khan an borders pawl kha kan van thawngpang kan hngah lio. Okay. Cun sorry ka van chim lolo lio ah ti category zong kha minung pali category pali kan chap. Album of the Year, Song of the Century, Movie of the Century le New Artist of the Year kha mah pali kha tukum ah kan chapmi si. Song of the Century cu a luancia kum zakhat chungah hla a paoh bikmi tahchunhnak ah kan rak ruat ngaimi cu Dawt Hlei Hniang, Thawng Bawi, Ci Lian te bantuk chan ah khin mah bantuk um lomi cu pam tuk a ruang cu hla ṭha ṭha anmah chan ah a rak chuakmi tam tuk kan rak ti tawn le oh zei si poah kanmah zong nih khan hmunhma pe ve ko hna usih law Song of the Century ngakchia he upa he an zah dihmi hla hna kha nominate van tuah cang hna seh anmah zong kha sawm khawh ding khan hmunhma pe hna usih kan ti. Cun movie of the century kha tu Lian Do Dal, Hawilo Par, Ka Nu Dawtnak, cucun Duhmang na Dar Dim ti bantuk tete movie zong kha sau tuk caan pek in chawva he zei he caan an pekmi si ca khan mah zong kha acknowledgement tuah kan duh fawn. Le mah movie of the century zong kha ai tel la. Cucun album of the year kha 2019 ah a rak i tel ko nain 2020 tu ah khan cun COVID he zei he si ca khan album a chuah kho lomi artist an tam pah. Na mah kha kan van tuah lo ni kum ah khan nine tu kum ah khan kan van chuahpi ṭhan album of the year. Mah pali kha a thar category thar kan van chuahpi mi cu si. Kan tam chinchin lai. Cun diversity zong a van tam chinchin lai mah te kha van telh chih ka duh. Ṭha ṭha. Thank you. Kan lawm. Vai ah mah nan tuahmi chungah khan na van chim dih i mah cun hi video tete zong nan na hlan in nan rak tuahmi maw a luan ciami a voikhatnak te ko si nangmah na chim dan cun kan test nak na ti hmanh kha ṭha tuk cang special si cun nangmah nan group te ko seh nangmah nan team cung zongah lawmhnak kan nei mipi nih cun keimah pumpak zong khan na kan ti la na thil tuahmi tete kha mi he chin thup na tuahmi he nih hin tam tuk kan dihlak te khan a kan nuamhter i ramdang mi van kan hai lo ti ko seh minthang hna zong kha minung tampi kan theih ve hna timi kha keimah zong nih comment bantuk van chim than ka duh. Mah cun vei ah mi he mah tluk sunglawi le ropui in nan tuah khawh testnak nan timi hmanh maw a voikhatnak a voi hnihnak atu December in nan tuah timhmi ah hin tlawmpal cu na van chim ko cang nak hin keimah lei khin kaa cenet deuh lo. Kaa cenet deuh lo mi khi lo. Tu khin na van chim i vai an ra la Australia lei zong an ra la na ti na van vai mah khan pakhat te ummi maw mah khi bantuk event Laimi nih event kan tuah poah ah hin zei kan ti la khual kan sawmmi hei ti bantuk khan um tawn kan pa le hei ti bantuk zong maw mah cun voikhat cu chim awk ṭha rua lo entertainment a tuahtu pawl ding kha cu Australia le an rat ak cu anmah cu an si la ti kha cu a fiang ngai. Mah cun pakhat deuh te cu Mahi event puai nganpi nan tuahmi hi tangka tam tuk nan va dih la va si kaw. Sponsor tu hna mi zei bantuk dah na ngeih hna? Cun zeitluk in dah thazaang ah na pek timi kha sponsor kha zeitindah nan cawlcangh ning si timi kha chim awk ṭhat ahcun rak kan chim ko la. Ah, si kan i lawm. Mei sponsor he atu he kan kawl cuahmah lio khi si ca khan an min le cun nikum zong ah ai ham ciami te bantuk tete zong kha hmaizarh lei khin chawnh kan i tim. A ruang cu official video kha official voting system kha kan van tar rih lo ca khan hmaizarh thok khan cun chawnh thluahmah i confirm dih kan i tim. Le sponsor a kan zohmi a sponsor a kan duhmi um sual ah vei sponsor level kha van chim law ko ning law diamond sponsor hi thong thum si, silver sponsor hi thong hnih, cucun bronze sponsor hi thong khat le mah chungah benefit te bantuk tete ai telmi cu pumpak khin hal kan duhmi hna nan um ahcun keimah zong hal khawh ka si. Pu Van Ceu Uk zong cu le ka nu zong Pi Thawng Hluai kha hal khawh a si. Amah nih khan flyer te khan kan in kuat hna la. Le kan kawl cuahmah lio si cun a fiang tik tu ah khan show ah khan kan thanh te la. Cun anmah zong kha caan tampi interview ah siseh cucun an business cawngianak pah khin video te bantuk tete zong kha a karlak tete ah commercial time zong kan nei la le mah zong ah khan langhter kan i tim. Le atu hi sponsor kan duhmi um ahcun the best time si ko a ruang cu vawlei pumpi nih khan a kan zoh lio caan si lai ca khan this is the best opportunity, so rak kan contact te u timi te zong kha ka van sawmnak ka van tuah chih lalaw. Nain a kan sponsor ai ham ciami le confirm cangmi te bantuk kha cu show tik tu ah khan fiang te le tling te kan kan rak thanh ṭhan te lai. Okay, kan lawm. Vei ah makha nan nan event cu nan va tuah cang nan va tuah la va si kaw puai a ra lomi kan tampi la a cheukhat cu COVID ṭih ruang zong sala cheukhat cu state dang dang sala ram dang dang zong no mah khan pay per view na bantuk in nan tuah mi maw a cun live a langpar in zohnak ding nan tuah la maw nan tuah si cun zeizat hrawng dah a fawinak cun ṭha tein kan zoh khawhnak ding caah a man zeizat dah si la timi te kha mah cun asiloah a man lo maw free in kan zoh la timi kha kha kan chim tuah law. Se live thlah kan i tim le pay per view in sala tukum hi lama pay per view idea zong hi mipi nanmah lila nih khan idea na kan pek mi si. Keimah nih khan cun free tein zalong tein ka rak duh ngai nain pay per view in tuah ula ṭha te khan fund zong van hmuhnak si fawn. Cun man a ngeiter deuh mah bantuk man pek in kan zohmi thil cu te man pek in kan tuahmi thil cu a quality khi a van kaiter deuh ca khan hika comment ah free a rak timi um le vei le 20 lawng si ko la 20 te lawng innchungkhar family te bantuk tete khin zoh khi a nuam a nuam ngai le mah 20 te lawng khan i thawh cio te bantuk ah khan fanga fanga hna khan cun a man fawi te ko le tukum kha cu pay per view man pek in si lai timi te kha van thanh chih ka duh. Okay. Se vei hi cu atu lio vawlei cung ah cun free zeihmanh um lo le maw ti hmanh khi Starbucks ah hrai khat lawng kha free si le free si lo caah khan free lo in nain fangkul cu free si ko cu. E mah bantuk atu na tuah nan tuahmi he Chin Thup nih People Choice Award nan tuahmi he thil men lo khi si fawinak cun a pical bik ti ko si te kanmah kan Chinmi nih kan tuahmi ahcun a ngan bik a pical bik khi si. I mah zawn ah khan a luan ciami caan nan rak tuahmi mipi nih kan zohmi ah siseh cun a ra lai ding zong ah te mah khan hel hel khi ka duh tuk lo na te khan vun hal ko lo cu ti ka duhmi cu ka lung ah um ngaimi cu mah tikah hin Laiholh man nan holh la ti tikah khin Laiholh ti cu Hakha Thantlang deuh khi si cu maw? Mah tikah khan kan Chin miphun holh a dihlak tein hei ti ko sih a phun ahcun Falam he Tidim he a phun kip khin a luan ciami nan rak tuah zong khan nan rak hman cu maw? Mah te khan ma nan holh la asiloah Mirang holh bak in ma nan holh la timi te kha mah kha va kan na kan chim kho hnga ma? Se vei a si se okay Halkha holh le cu hman kan kan hmang ko lai a fiang. Cun Falam holh ve atu zong hi MC hi confirm kan confirm rih lo MC kan hman dingmi so MC nih khan a neih la le zei bantuk miphun an si nih khan a neih la le anmah holh an thiammi te zong kha kan hei hmanter ko hnga. Le cun Mirang holh cu ai tel ko la a ruang cu nikum ah khan kan chim bantuk khan common language kan nei lo ca khan cun kan nau le hi Kawl holh kan thiam common language Kawlram ummi ah cun Kawl holh khi si ko nain kan nau le kha Mirang Kawl holh an thiam lo ca khan Mirang holh interview zong ah khan red carpet ah khan Tidim kan nau le doh hna kha Mirang holh in kan hei hal hna. So Mirang holh Halkha holh cu a fiang cucun a minung nih a neih te la caan a hmangtu minung nih khan an neih te la cucun winner te bantuk maw laksawng a hmumi a comi winning speech an chim tik zongah khan anmah holh te khan free te khan hman khawh a si anmah le an i ziakmi holh te khin. Okay, fiang fiang kan lawm. Vei ah mah mah zawn ah cun te van Khi mah kha vial kha siseh le te pakhat te ka duhmi cu hal kan duhmi cu atu lio ah Kawlram ah a phun ahcun kan miphun dihlak tein ral kan tu ti ko seh. Ral kan tuk lio le ral kan tuk lio ah cucun COVID a dih rih lo US ah COVID lio ah ti ko seh. Mihin lio ah nanmah nih event nganpi tuah nan timhmi he mah kong te kha rak kan chim tuah nangmah nih na hmuh ning le mihi cu kaltak awk a ṭha lomi a si ko. Nangmah na hmuh ning mah kha theih kan van duh ngai ko. Se nikum kha nikum hmanh ah kan rak tuah COVID a phik bik lio ah khan kan rak tuah le mah kha cu minung tlawmte ralring te khin kan hei tuah ve. Nain tukum kha cu anmah Mirang pawl hmanh Grammys te an on cang. Oscar te bantuk te khi an hei on cang le cun restricted zei kan ti la rule tete kha cun hei ser ve hmet te but mah khan hei on cang ko cucun cozah lei nih a kan chanh ko ah khan cun nikum zong kha cozah lei law te kan zulh ve minung mah zatnak tam a ngah lo an timi bantuk te khan kan hei zulh ve tukum zong cu cozah nih an khiah ning an suai ning te khan zulh a si ko la COVID kong ah khan cun te le vaccinated lawng te zong cun si ko la ka zum rat a duhmi cu cun mipi sin a chuak an chuak pah dih cang ko ca khan COVID lei ah khan cun hna ngam ko atu kan ram kong ah hin kan tukum hi tuah lam a tuah lo ten tuah hrimhrim a hau a bik in atu kan ram kan tonmi ruangah khan a ruang cu mah ram kan ton bu in kan ton cuahmah lio chungah humanitarian spotlight chiah maw spotlight van pek ning minung an tam tuk cang an tam chinchin cang kan ram ah cucun mah tluk ram a buai a har lio ah te hla da bantuk tete a rak chuah mui a rak chuah mi cucun a bik in mah teinak hla da bantuk tete mu thazang kan thazang a der tuk lio ah khan thazang a kan petu hla tete a ṭial khomi har le fein a rak chuahmi mah thih le loh lio ah a rak chuah khawhmi hna kha acknowledgement tuah cu a si kho bak lo tukum hrimhrim cu so humanitarian te bantuk most influential te bantuk te kha laitang lei tampi an sala ti ka zumh tukum hi cun US ram zong an i tel ve ko la ka zumh nai a bikin laitang lei nun pek bakin te a takin a cawlcangmi ca khan spotlight le acknowledgement tuah chinchin nak caan ṭha a si. Ca khan tukum hrim cu kan ram hi kan tonmi a harsami a tuar cuahmah lomi ca hrimhrim ah khan tuah kan i tim. Cucun ka chim bantuk khan a entertainment le production lawng si loin kan hmuhmi a miakmi vialte kha cu mah kha khan a kal dih ko lai. Ṭha tuk, ṭha tuk si. A van chim bantuk khan tutel thil nan tuah ding a miak te ko si te paoh kha raltuknak ding caah a kal ding a si caah khan ahopaoh nih sponsor tu ka herh ti kha maw i tu tein a tlawm he a tam he si loin sponsor khawh a si timi zong kha van chim chap ka duh i mah December i Chin Troop People Choice Award na event nan tuahmi zong tlamtling seh ti a tlamtling hrimhrim la timi zong kha zumhnak ka nei i hika zohtu hna mipi zong nih Chin Troop page YouTube ah siseh cun an Facebook page zongah kal in information kha kawl khawh hmuh khawh a si timi kha keimah nih van cawngia piak kha ka van duh hna. E a dang ah van kal usih law si. Kai palh lo ahcun te kai palh ah khan cun mipi zong nih ka ngaithiam lo cun nangmah Rosi zong nih zong khan ka ngaithiam lai. Atu Cross Academy kha kanmah nih a langpar in kan hmuhnak ahcun nangmah na dirhmi a si ti khan ahopaoh nih kan hmuh mah khakha a si ko ti kha keimah nih cun ka hmuh ko. E khan nangmah nih dirhmi bak a si maw? Cucun zei bantuk timhlamhnak te in dah naa tinhmi na dirhmi a si timi te kha na te kha theih kan duh ko. Okay, siseh kai lawm tuk. Si Cross Academy hi kan family nih dirhmi si. Family ministry a si. Family ministry slash business a si. Le hi kan dirhnak hi a ruang nikum ah khan dirh kan rak i tim nain COVID ruangah khan tukum ah kan van dirhnak kha si. April tu April 2021 ah kan dirhmi si. Atu hi thla sarih chung kan lut cang. Kum khat tling deng cang Pathian zaangfahnak in. Le kei hi ka major ka rak kaimi le ka dihmi hi cawngsiam ah le a si. Rengreng cu ka ngakchia te khin mah ka kha like ka chim ahcun kum 15 khin mah le hin ka rak i pe peng cang. Le mah hin ka thinlung a um youth ministry, children ministry an ka thinlung um taktak. Le mah ka ngakchia te khin ka rak Pathian nih a ka chiahnak hmun si. Cun Pathian nih a ka rak ka hmannak hmun si ca khan volunteer khin kum sau tuk ka rak tuah le Indiana ka rak i ṭhial ka zong khan an family te bantuk tete nih khan an fale keimah nih ṭhihruai ding tutor tuition chimh theng zong si lo khin ṭhihruai mu mentorship te bantuk tete khin keimah sinah an rak ap tawn a man pek khin pocket money tete pek khin a rak kan ap like kei rian ka ṭuan pa siang ka ka van dih deuh lo te bantuk khan Khrihfabu lei kai pek ca khan kai dinh caan tete khi tam ngai ngai ka on ṭhan poah khan minung kha an rak chiah peng le chim duhnak cu mah kha kha mah lei hi nu le pa nih ah an rak herh ngai ti ka van hmuh khawh cu an duh piak tuk fale ca khan ti zong kha ka van hmuh khawh cucun keimah hrimhrim pumpak in children ministry hi ka thinlung ah a um biknak hmun zong si ca khan hihi ka innchungkhar zong ka chimh hna le khi full time lulu in tuah kho sila ṭha tuk hnga. A ruang cu volunteer in cun ka tuah peng ko nain volunteer in zakhat zakhat van i pek hi a har ngai. Kan rian full time kan rian kan i tlaih fawn a dang dang tete khi kan i tlaih fawn ca khan full time lalo bak in mu career lalo khin kal khawh ah khan cun ho paoh kenkip mu both side ca zong khan a ṭha ngai ko hnga lo ti te khan bia kan i ruah le thla Pathian sinah khan kan ap thla kan cam le Pathian nih khan March 2021 ah khan a hmun te zong kha a kan pek le a kan hmuhter cucun April tu ah khan kan van on khawh colh. Le mah ka tuahmi mah kan Cross Academy chung zong ah khan atu nai video tawi te zong an van langhter. Ka huammi directing lei ka huammi vialte zong kha ka tuah khawh rih. Mah kha kan fale hmanh in anmah an pahrang tete a ngei min tam tuk le mah tete zong kha ka van keimah le ka passion le Pathian nih a ka pekmi pahrang vialte kha khaka hmun khat ah khan ka van hman khawh dihmi kha zong kha Pathian thluachuah taktak a si le Pathian min zong ka thangṭhat le mah Cross Academy a si a dirhtu kha cu kanmah family kha si. Le kan tuah hnawhchanmi kha mah kha si ko tawi fiang tein. Si. Kan i lawmhpi tuk mah sianginn na dirhmi khan mino seh ngakchia seh tampi thlennak a um hrimhrim la timi khi hopaoh nih kan hmuhmi si. I van hal ṭhan kan duhmi cu mah Academy, Cross Academy sianginn ah khan saya te pa zeizat dah an si i saya te he saya atu a chimtu te ko si te a chimtu sia siamah te he pa zeizat dah an si cun anmah zaanghlei cawi bak an volunteer bak anmah an bawmmi an si asilo ahcun nangmah nih part time in na lak hna full time in na lak hna cun ṭha tein salary dah an hmu maw timi te kha chim awk a ṭhat ahcun kan chim kho le kan duh ko. Okay, ṭha ko. Vei si siamah te hi class pakhat ah siamah pakhat cu um so tang cheu in tang nga tiang kan chim hna. Kei kha cu oversee deuh khin kai chok ṭha tein check up tawn hna khan keimah kha ka rian cu khin a hei si le KG first, second, third, fourth, fifth tiang kha kan nei le mah anmah class cio khan siamah an nei dih. Le full time khi full time ti kha si ko nain kan rian hour hrimhrim khi part time hour khi si ca khan full time minung cu an si. Nan kan rian cun nikhat ah nazi pathum te lawng kha si ve ca khan full time can hei si ko. Le salary khin an kal salary khin kan pek hna cun front si ka nu ka nu nih a tlaih le cucun volunteer hi tam ngai kan nei kan nau le high school volunteer a duhmi tete khan um pah cang khan anmah cu a hlan zong i ka rak ṭhihruaimi an ngakchit tein ka rak ṭhihruaimi te bantuk tete kha leadership next level leadership khan karhlan an duh ca khan mah khan kanmah sin te khan an hei ṭuan ve kanmah a pawng te ah khan mah he khan kan ṭuan ṭi hna cucun cu lawng si loin a kai ciami kan fale a u an u te bantuk mu hna khi an nu le pa zong nih khin an rak up tawn le volunteer ding ah khan anmah tete anmah zong nih khan a kan bawmh tawn le an khi an ṭhahnem taktak kan fale ngakchia deuh te bantuk zong hi a kan ṭha te khin cun mino deuh khi an i hliphlau deuh. Ti ka van i fiang chin lengmang. Anmah khi rian pakhat authority authority ti rian maw rian pakhat a biapimi van pek ah khin annih khi an i biatak tuk. Cucun upa a lungfimmi nak khin annih khi an fresh deuh fawn an cawlcangh ning khi an i nuam tuk an tha tho tuk caah khan anmah hrimhrim hi kai bochan ngai hna. Rian pakhat van pek ah khin an fel fel te khin an tuah an i biatak fawn. Na volunteer hi cu khoi pahra maybe pahra hrawng khi si nan pahra leng kha cu kai kai tim ve ti lo ruang cu pahra chungah khan ṭha tein training pek ṭha tein ṭhihruai ve kha kan i timh ca khan pahra volunteer hi pahra an si. Ṭha tuk ṭha tuk. Na van chim bang khan tang cheu in tang nga tiang na ti. A cheu nih cun a cheu nih cun mah Cross Academy cacawnnak na tuahpi hna khi zarhpini Sunday School i ngakchia an kai bantuk sawsawh khan an rel an hmuh a fawinak cun maw. Cun nan video tete pawl kha chuah tikah khan nangmah nih na talent tete mah cun na hmuh hna tikah na siangngakchia na hmuh hna tikah hi pa he hlasak lei he talent si ko, hi pa he lam lei si ko na timi pawl hna kha kha bantuk pawl na tuahpimi hna video kha a van chuah tikah makhalawng te khan hmuh a fawinak cun online ah khan cun tang cheu in tang nga tiang khan na nan chimh hna tikah khan sianginn na i biatak te sianginn kan ti lo cu a fawinak cun kan fiannak bik ah cozah sianginn te ko seh. Cozah sianginn i an chimh cawnpiak bantuk mi hna khe mah khi khi mah level khin nan chimh cawnpiak hna maw? Cucun fimcawnnak lei a leng in nan cawnmi nan cawnpiakmi hna a dangdang um maw timi ti kha theih kan van duh ngai. Okay, ṭha tuk si. Kan kal ning hi academic kha kan focus pakhatnak bik cu Pathian kan focus Pathian bia an theih an hngalh khawhnak dingah a ruang cu long term ca khan kan tuak piak hna. Kanmah sin an va kai khawh lo te tikah khan anmah hrimhrim nih khan ca zuam duhnak thinlung an ngeih khawhnak ding kha mah kan i timhmi le kan target kan goal cu si cun a kenkip in an ṭhancho anmah hrimhrim nih an duh ding kha mah kha kan i timhmi cu si. Number one se cu a biapi bik ah kan ka ruat fawn. A hlan ah khan a phunphun ka rak test ve thla sarih chung kan cawlcangh ning chungah khan ca tam tuk tuition dang te bantuk program dang ah khan ca tam tuk an pek an pek hna le ca a chei bak lo mi ngakchia ca cun mah kha ca fuat chinchin nak kha si. Rebel chinchin nak ca khan cunak cun ca a za tawk in pek ve a ruang cu sianginn ah khan homework an nei cang ko ca khan Amah nih khan homework zong kha kan hei pek nem lo. Amah tuk fall break te bantuk sianginn khar caan tete te bantuk lawng ah khan kan hei pek so le reading lei avan okay avan ṭhangso a hau deuh mi kan siaherh deuh mi minung hna cu homework a caan caan te khin kan pek. A za tawk khin ca pek i nain anmah hrimhrim in duhnak thinlung an ngeih hmasa kha cun i zuam duhnak thinlung an ngeih kha mah kan i timh bik mi si. Mah vialte a tlin khawhnak ding ah khan Pathian bia in Pathian bia khi a si dih ko. Zei poah khan Pathian bia khan ai ai funtom khawh dih. Le mah Pathian bia khan thazaang hi kan pek peng hna. Pathian bia Pathian an duh khawhnak dingah Pathian an ṭihzah khawhnak dingah cun naite zong kha ka van chim lelaw lio ah nizan tihni te bantuk ah khan maze kan tuah anmah ngakchia ca i entertainment maw fimchimtu zong si fawn anmah zong an i nuam khawhnak dingah khan a phunphun program khi suai khawh kai tim ve. Zarhchiar Pathian bia cu kan hei cawnpiak hna nai a tak i an van feel ve an ton ah khan an lat khin a nung hnga cucun hmailei tiang bia khan an va philh khawh lo dingmi thil tete khi tuah khawh kan i zuam peng. Naite zong khan eternal maze kan ti heaven and hell te bantuk khan khan pahnih kan nei khan nganpi pahnih kan nei le pakhat kha hell bantuk khan kan umter ka zong kha video tlawmpal ah kan van chuah te la kan ti hell bantuk khan kan kan canter zei bantuk minung dah hell ah an tla kan hei langhter cucun khatalei an van ra ṭhan le heaven bantuk khan heaven kan kan hei ṭamh dih kan sia sia mah te kan volunteer zong an ba ngai mah decoration tuah hrawnghrang ah khan kan ba ngai caan kan van pek ngai le mah ka khan khamhnak an i fiang taktak nak ding ah khan mah bantuk zaanghlei cawi khin drama zong ka ka piahter hna. Minung pathum hell a tlami phun thum kha kan hei langhter. Zei ruangah dah an tlak? Vancung khua a kaimi phun thum cu zei bantuk dah sui luchin an co la te bantuk tete zong kha tikhan drama khan kan hei langhter le anmah zong kha thazaang an i lak ngai cun an i fiang ngai. Cucun a bik in hell ṭih ruangah Pathian an zumh te bantuk hna kha an ruahnak an ngeih ding le zumhnak an ngeih ding kha kan duh fawn lo. So fiang te khin Pathian nan zumh nan cohlan le a hnu kene Pathian follow kan ti ko ahcun maw Pathian zulh ai timi cu mah kha kanmah bantuk kha van cu khuan kai la te bantuk zong kha anmah ṭhirual hoih le anmah ṭhirual he ai keih ding in kan hei cawnpiak hna le So chim duhnak cu Pathian bia kha kan focus bik mi si. Pathian bia in an i fiang an pemh ah khan cun Pathian dawtnak an hngalh khan cun a dang vialte kha ca lei zuamnak nunzia lei a dangdang kha kha zong kha ai pehtlai dih ko hnga. Mah vialte kha remh duhnak thinlung ṭhancho duhnak thinlung zong kha an ngei ko hnga ti kha kan i kanmah kan program kan kal ning cu si. Le a pahnihnak ah khan ca lei kha kan focus academics reading and math deuh kha kan focus cucun language arts zong ruang reading comprehension catial dan te bantuk zong kan focus. Mah ca kha evaluation kan tuah hna le an sianginn mark kan zoh hna kanmah nih ca kan pekmi te bantuk hoih khan zei level dah an si ti kha kan van zoh hna le anmah level hoih khan ca khi pek khawh kan i zuam. A cheu khi advance tak in um ve anmah hna kha grade a cung te bantuk kha kan kaiter. So academic kha pahnihnak kan focus cun curriculum zong hi Perry Township curriculum zong kan hman pah pinah khin atu universal curriculum kan hmanmi te um. Na an siang kainak hi ai dang cio ca khan an level kal ning hi ai dang cio. So mah te kha anmah le level hoih khin kal khawh le chim khawh kan i zuam. Tahchunhnak ah a cheu private school, Christian school a chiami hna khi an an rang deuh kan ti ko ahcun an cawnmi khi annih khi an kal a rang ngai ca khan mah bantuk tete khan kanmah curriculum le kanmah nih a ṭha kan tining hoih in kan neihmi chung Perry Township siseh cucun atu kan hmanmi universal curriculum hoih khan a ṭha bik kha thim khawh kan i zuam ve. Cucun thlachiar kha evaluation kan tuah an sianginn an kai chungah khan an ṭhangcho maw silole an ṭum maw ti bantuk kha kan tuah le Pathian zaangfahnak in nai zong khan tu thladongh nai khan kan van tuah le a ṭhangchomi tete an rak tam tuk le tuni zong khan laksawng kan pek hna a mark a kaimi hna kha lawmhnak le conglawmhpinak kha kan tuah hna le anmah zong an i lawm ngai. An van an tha tho chinchin le kan i lawm ngai. So academic kan focus a pathumnak ah khan adang academic lei i pahrang a ngei lomi ca khan tahchunhnak ah entertainment lei maw ca khan music video music video kha a caan caan te lawng kan hei tuah ve. A ruang cu sianginn kai chungah khin sianginn ca kha focus deuh ding kha kan duh ve. Tu music video tu nai nan rak langhtermi zong kha Summer school te bantuk tete fall break te bantuk tete tu khan kan tuahmi si. A ruang cu kan nu le pa nih khan ca lei khan an force Laimi nu le pa kanmah Cross Academy nu le pa Laimi nu le pa nih khin ca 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 lawng te khin kan push peng hna le ṭha tuk nain a cheu khi ca in a ong min lo ding mi an tam ngai ve. Pathian nih pahrang a pekmi ai dang kan ti ko la cu fawinak ah cun entertainment lei akasa lei i khi mu Pathian nih a hman te dingmi khan tam tuk le anmah ca zong ah khin anmah le pahrang ngeihmi kha hmunhma le platform pek khawh kan i zuam peng. Pahrang zuamnak, talent show, biachim zuamnak, tunai tunai na man langhtermi game show te bantuk mu academically ca zong i a skill mi ca zong ah khan hmunhma kan pek thiam. Atu college level, high school level kha kan zuam hna le a phunphun bia kan hal hna le mah kha kan man siangngakchia zong nih khan an van teinak an hmuh teinak an co. Le chim duhnak cu anmah le pahrang cio hoih khin ai dang cio ca khan hmunhma pek khawh kan i zuam le cawisan le ralṭha tein an hman khawhnak ding ah khan mah khakha mah Cross Academy nih kan i timhmi cu si. So number one Pathian number two cu mah ca academic cu number three kha adang alternative tete subject pek khawh kan i zuam. Cucun nunzia zong kha Pathian bia khan a van i hluap dih ko. Nunzia le Pathian bia kha number one kha si. Mah vialte a van ṭhat ah khan cun cazuamnak a dangdang khi ai pehtlai a pehzulh dih ko la. Pathian bia in cun nuam. Kan lawm tuk. Vai donghnak te ah te donghnak lei ah vai a pakhatnak ah bia kan i ruahmi kha amah amah Rosie nih a dirhmi cun a nu nih a min te kha a piakmi Chinthup kong kha si. I Chinthup kong kha si i tuan deuh te ah khan a rak ngai lomi kha nan um pah caah khan mah Rosie nih zeitik ah dah an tuah la timi kha a van nolh ṭhan la. Atu event an neih ding he People Choice Award mah event nai an neih ding kha tu kha van chim ṭhan la mah cun a donghnak ah nangmah nih van peh lawlaw law tutan kan ram kongkau ah teh nangmah nih na hmuh ning te kha mah kha va kan chim ve law a fawinak cun ramdang ummi nih zeitindah thazaang kan pek awk a si ti na ruah cun khika i ram chung i ummi hna nih zeitindah kan ṭhutdir awk a si ti na ruah mah te kha kan chim kho law. Okay. So Chin Tube kha December 11 ah si lai, December 11 a caan kha kanmah zong nih khan fiang tein Chin Tube Facebook page ah khan rak kan follow, rak kan like piak ve u law ka khan fiang tein thawng thanh a herhmi detail tein thanh ning pawl vialte kan van thanh la December 11 ah si lai. Tuan deuh an kan sawmi minung zong kha ka chim bantuk khan kanmah lei khan cun tlamtling dih anmah lei in cozah lei tu kha thawngpang tu kha kan hngak le si. Anmah zong kan thlacam piaknak kan philh hna hlah usih law hika hin hmun khat tein caan hman ṭi khawh ding khan Chin Thup kong cu mah cu si. A fiang ko lo ma cu lawng a ni thla na van ka halmi. Fiang ko fiang ko. Si le thawngpang le information dang thei a herhmi cu Chin Thup Facebook page le Chin Thup Instagram ah khan hmuh khawh dih le rel khawh dih si lai. Cucun tulio kan ram kong ah khin kanmah Cross Academy siangngakchia zong in maw bawmh khawhnak ding lam kong a van ka hal ca khan kannih zong kanmah si khawh tawk in awareness music video pahnih kha kan hei chuah khawh le anmah zong kha an pahrang hman pah in ram le miphun ca i an ṭuan ve. Le mah tu tete awareness zong phunphun tuah khawh a si. Hitikin tapeih hmauh siseh, hla tampi chuah, ca tampi ṭial, a bikin international mu Mirang holh tein tuah khawh ahcun a ṭha chinchin a ruang cu Mirang pawl nih an van theih ah khan international bawmhnak hi kan herh tuk lio si ca khan Mirang holh tein hla tampi chuah awareness tuah kan ti ko ahcun awareness tuah lei zong khan kan cawlcang kho. Cun chawva lei chawva tu hi a biapi bikmi chawva lei hin bawmh an herh bikmi kha si. Herh tuk lio kha si la kannih zong Pathian zaangfahnak in Cross Academy nu le pa mu fale an rak apnak thawng in kannih zong tam ngai kha kan donate khawh ve phunphun a harsami Laitlang lei Kawlram lei ummi te bantuk ca khan ka fale min te khin kan pek khawh ve le donate kha cu kan rak kan duh peng ko le kan i tim peng ko la a hlan zong kan rak donate ko cun hmailei zong ah donate tampi tuah khawh kan i zuam peng la le mah donate khawh zong kha mah donate tik zong ah khan creative deuh te khin tuah usih ti ka duh ca khan game le a phunphun zuamnak phunphun tuah bantuk pah khin anmah ngakchia min te khin kan hei donate khawh. So chawva lei zong in tampi khe pe peng ko hna usih. Mino hika hin zalong tein hika in sia kan kai kho, ca kan cawng kho, ti nuam tein kan um kho le kan harsami kan u le nau hna ca khan ralzam mi siseh cun a tangmi ral a do cuahmah liomi ca zong ah khan awareness kha tuah peng ko hna usih. Hika ram um hika US ram thumnak ummi ca khan cun chawva lei zong in thlachiar te bantuk thlachiar i kan neih chunmi te maw zong kha rak kuat peng ko hna usih. Anmah ca khan a ṭhahnem tuk le kuatnak ding le bawmh ning a tam tuk a tam hringhran le chawva lei zong bawm hna usih. Cu a biapi bikmi le a donghnak bik ahcun thlacamnak hin zanchiar kan fale cu Kawlram ca thlacam lo cun thlacam a tling lo. Thlacam khi a tling ah khan an rel lo. Kawlram kong zong hi summer ah khan culture class kan nei le tampi kan chimh hna le thlacamnak khan an telh peng. Cun innchungkhar nulepa feedback kan hal zongah khan mah te zong kha feedback tam ngai a ra. Kawlram kong cu an i fiang taktak le thlacamnak zong khan an philh bal lo. Thlacamnak khan an telh peng. Tete zong kha feedback a kan chimh le se thla cam piak peng ko hna usih. Atu kan hruaitu CNF, CNA, PDF, CDM a tuahmi vialte hruaitu ca zongah siseh cun a ṭuan cuahmah mi kut le ke in a ṭuan cuahmah mi ca zongah khan thlacamnak khan ap peng ko hna usih timi te kha mah pathum kha a biapi bikmi ah khan ka ruahmi si. Okay. So, kan i lawm tuk. Tuzan ah na caan tampi lak le na rian tampi lak ah na caan na kan cheuh caah khan kan i lawm. I mipi zong an i lawm la ti kha zumhnak ka ngei. Kanmah CCN kan i lawm tuk. Cucun ra laimi Chin Thup nih People Choice Award event nan tuah ding cu kannih zong kan i ngaih. Ahopoah nan ngaih cio la ti kha zumhnak ka ngei. Tunai a chim cang bantuk khan anmah Chin Thup Facebook ah information lak khawh a si. Cun mino te nih kan hmanmi Instagram zong ah khan lak khawh a si, zoh khawh a si. Cun YouTube zong an nei i Chin Thup ti tikah khan YouTube kha si lo maw? YouTube khan Chin Thup timi kha an create i mah khan subscribe zong tuah khawh a si. Mah kha an thil tuahmi kha atu le an tuahmi a thar an chiahmi pawl kha hmuh khawh a si timi kha ka van chim duh. E tuzan caan ah na kan zohtu hna, kan mipi hna pakhat cio nan cungah lunglawmhnak kan nei. Kan chim cang bantuk khan Rosie cu Chin Thup a dirhtu le Academy, Cross Academy a dirhtu a si timi kha van theihter ṭhan ka duh. Si, tuzaan ah caan ṭha na kan pek caah khan na cung kan i lawm ti kha ka van nolh ṭhan. Mangṭha law si. Ka lawm tuk ve. Mangṭha u. Thank you.